El Niño. Ces deux mots résument à eux seuls un bouleversement météorologique mondial qu'il est primordial d'anticiper pour mieux prévoir ses conséquences néfastes. En cette année 2026, il repointe le bout de son nez et c'est le grand sujet de ce décryptage météo numéro 56. Avant de parler de la situation actuelle en cette année 2026, j'aimerais réexpliquer ce que c'est que El Niño. El Niño, c'est le réchauffement des eaux du Pacifique central. En situation normale, dans cette zone orangée et rouge de l'ouest du Pacifique, vous avez donc ces masses d'eau chaude à plus de 30 degrés qui vont générer de la convection jusqu'à haute altitude du côté du continent maritime et de l'archipel indonésien. Et cette convection va ensuite générer une boucle convective qui va ensuite redescendre du côté de l'Amérique du Sud avec un phénomène de subsidence et donc de génération d'anticyclones. Parallèlement à tout ceci, vous avez la thermocline qui est penchée vers l'est. La thermocline, c'est donc des eaux chaudes profondes du côté de l'Indonésie, plus de 25 degrés sur 200 mètres. A contrario, du côté des côtes péruviennes et chiliennes, les eaux chaudes sont beaucoup moins profondes. Et donc, vous avez des remontées d'eau froide qui affleurent du côté des côtes péruviennes et chiliennes. C'est ce qu'on appelle le courant de Humboldt. La situation La Niña, c'est simplement l'exacerbation de cette situation normale avec encore plus de concentration d'eau chaude dans la partie occidentale et encore plus d'eau froide du côté des côtes chiliennes et péruviennes. Et donc, la situation El Niño, c'est en réalité le transport des eaux chaudes de l'Indonésie vers le Pacifique central. C'est le déplacement de la convection vers le Pacifique central. C'est donc le déplacement de cette boucle convective qui va ensuite avoir un impact important sur le climat à l'échelle mondiale, avec donc une modification de la répartition des zones de subsidence et de convection. Et last but not least, c'est la thermocline qui est moins pochée, avec donc des eaux plus chaudes du côté des côtes péruviennes et chiliennes. Nous comprendrons donc qu'il faut un élément pour transporter ces eaux chaudes depuis le continent maritime vers le Pacifique central. Il faut un élément porteur, il faut un vent, et un vent d'ouest, un vent zonal, au niveau 850 hectopascales, soit vers 1500 mètres. Cette image, fournie aimablement par Ben Knoll, météorologiste travaillant au Washington Post, dont vous avez le compte X en description, est très instructive. Vous avez ici donc les percentiles, les quantiles de ce vent zonal au niveau 850 hectopascales entre le 1er janvier et le 29 janvier, considérant des données entre 1940 et 2026. Et qu'est-ce que nous constatons? Eh bien, dans une grande zone orangée, nous sommes dans le percentile 90. Cela signifie qu'en réalité, le vent d'ouest était plus puissant durant le mois de janvier que 90% des données récoltées entre 1940 et 2026. Et nous avons même quelques zones du côté des Philippines et de l'Indonésie où nous sommes en zone record. Tout ceci signifie que le vent zonal, au niveau 850 hectopascales, le vent d'ouest, était quand même bien puissant durant le mois de janvier pour initier le transport de ces eaux chaudes depuis le continent maritime vers le Pacifique central. C'est le début, c'est la condition sine qua non pour développer un événement El Niño. Voici une animation obtenue par les satellites qui surveillent le bassin pacifique depuis les longitudes indonésiennes jusqu'aux longitudes péruviennes. Et sur l'axe des Y, vous avez la profondeur des températures jusqu'à 450 mètres. Plus exactement, l'anomalie de température d'eau de mer sur une animation qui court depuis
mi-décembre jusqu'à mi-février. Ce que nous pouvons observer, c'est que les anomalies les plus intenses se situent en réalité dans les profondeurs, jusque 150 à 200 mètres. C'est en réalité la pression exercée par le vent d'ouest qui fait plonger les eaux les plus chaudes à ces profondeurs, en suivant d'ailleurs la pente de la thermocline. Et ce qui est donc fondamental là-dedans, c'est de constater que tout simplement, les eaux les plus chaudes sont en réalité un peu invisibles. Elles sont vraiment dans la profondeur. Il n'y a pas de réel réchauffement anormal dans le Pacifique central. C'est seulement quand ces eaux les plus chaudes, anormalement plus chaudes, émergent du côté du 100 degrés de longitude ouest, eh bien, que nous pouvons observer un changement du côté des côtes péruviennes, chiliennes et équatoriennes. En surface et avec les températures absolues, cette fois-ci, nous avons toujours la même animation depuis la mi-décembre jusqu'à mi-février. Nous avons bien la piscine d'eau chaude du côté de l'ouest du Pacifique, mais dans les dernières semaines, nous pouvons observer que nous sommes passés des couleurs bleues aux couleurs rouges du côté de la côte équatorienne et des côtes nord péruviennes. Suite à ce réchauffement des eaux du Pacifique extrême oriental, le ENFEN, Estudio Nacional del Fenomeno El Niño, un service du gouvernement péruvien, a émis une alerte de El Niño côtier dans son bulletin du 13 février 2026. Le El Niño côtier, ce n'est pas exactement la même chose que le El Niño du Pacifique central. Vous pouvez avoir des eaux tout à fait normal dans le Pacifique central et avoir des eaux plus chaudes du côté des côtes péruviennes et équatoriennes. Et donc, c'est ce que a lancé le ENFEN à partir du mois de mars, un El Niño côtier qui pourrait se prolonger jusqu'en novembre. Pour l'instant, il est prévu que la magnitude est plutôt faible, débile, comme on dit en espagnol, mais il pourrait atteindre une magnitude modérée à partir du mois de juillet. Et alors, dans le Pacifique central, dans la région Niño 3.4, il est prévu des conditions neutres jusqu'au mois de mai, et c'est à partir de juin qu'on pourrait rencontrer une magnitude plutôt faible. Il faut là expliquer et s'arrêter un moment sur ces régions Niño. La région Niño 1.2, là où il y a pour l'instant le réchauffement des eaux du Pacifique équatorien et péruvien, c'est donc la zone Pacifique extrême est. La région 3, c'est le Pacifique centre-est. La région 4, c'est le Pacifique centre-ouest. Et donc, la 3.4, c'est la région à cheval sur le 3 et le 4, vraiment située dans le centre, et c'est la zone de référence utilisée par les spécialistes de El Niño pour déclarer ce phénomène. Si nous passons le seuil de plus 0,5 degrés dans la région 3.4 en moyenne, eh bien, le El Niño est déclaré. Et donc, nous nous attendons plutôt à avoir un El Niño à partir du mois de juin, mais donc le El Niño côtier est déjà déclaré à partir du mois de mars pour le Pérou. Et donc, les prévisions pour le Pérou de février jusqu'à avril, eh bien, ce sont des précipitations plutôt normales ou légèrement au-dessus de la normale du côté de la côte nord, avec aussi des températures qui pourraient être aussi légèrement au-dessus de la normale. Ce réchauffement des eaux du Pacifique péruvien intervient au moment de la saison des pluies, aussi bien dans la côte nord péruvienne que dans les montagnes andines. Ici, la ville de l'Equipa, dans le sud du pays, avec des pluies intenses qui ont déjà provoqué la mort de 4 personnes et affecté 4 autres 1000. On voit les images impressionnantes des torrents de boue qui dévalent dans la ville et dans la périphérie et qui emportent les voitures. Sur la côte péruvienne, dans la partie sud, nous pouvons observer des noyaux d'eau plus chaude à 2 ou 3 degrés au-dessus d'un normal qui ont largement alimenté l'atmosphère en eau précipitable et qui ont provoqué donc ces pluies très intenses. Face à ces pluies intenses et à ces premiers morts, le gouvernement du président péruvien
a déclaré l'état d'urgence dans différents districts de 14 régions, ceci afin de faciliter les interventions de secours durant un laps de temps de 60 jours. Mais j'ai bien peur que ce laps de temps devra s'allonger car les modélisations climatiques pour ce El Niño côtier et ce El Niño du Pacifique central ne sont quand même pas des plus optimistes. Les eaux chaudes apportent un surplus de moteur pour provoquer plus de pluie intense, mais évidemment, cela réchauffe aussi la masse d'air. Et parallèlement à ces pluies intenses, eh bien, il s'est passé quelque chose dans la capitale péruvienne le 24 février, donc à Lima, à la station de Calabayo, dans le nord de l'agglomération de Lima. Une température maximale a été enregistrée dans cette station à un niveau de 35,2 degrés. C'est un record égalé par rapport à la valeur du 16 février 1998. En quoi tout ceci est significatif? Eh bien, en 1998, en février 98, eh bien, le Pérou était frappé de plein fouet par un super El Niño. Les impacts avaient été particulièrement intenses, aussi bien donc du côté des températures, mais aussi du côté des précipitations. Ici, les 35,2 degrés ont été atteints alors qu'en fait, nous ne sommes même pas encore en El Niño côtier et que donc les eaux du Pacifique péruvien ne sont pas encore extraordinairement chaudes. Elles sont même encore un poil fraîches sur la côte en face de Lima. Oui, tout ceci est clairement significatif. À quoi s'attendre dans les prochains mois? Vous avez ici la simulation du modèle européen de ce mois de février pour l'anomalie de température d'eau de mer dans la zone Niño 3.4. Comme je l'ai expliqué précédemment, c'est la zone du Pacifique central avec une plume de scénario, c'est-à-dire qu'on fait tourner le supercalculateur plusieurs dizaines de fois pour avoir une marge de probabilité qui s'étend ici globalement entre plus 1 et plus 2 degrés d'anomalie de température d'eau de mer dans ce Pacifique central. Ce n'est ni un El Niño faible qui correspond à une anomalie de plus 0,5 degrés, ni un super El Niño qui se situe au-delà des plus 2 degrés. Ce serait un El Niño modéré, mais c'est déjà suffisamment significatif pour qu'on le suive à la trace et qu'on tente de connaître ses possibles conséquences et impacts. Si nous mettons tout ceci sur une carte simulation du supercalculateur CFS, un produit du service météorologique états-unien, de l'anomalie de température d'eau de mer pour le mois de juin 2026, eh bien, nous retrouvons clairement la signature d'un épisode El Niño avec cet enfoncement d'anomalies rouges vers le Pacifique oriental à partir du Pacifique occidental. Et dans la zone Niño 3.4, eh bien, nous avons effectivement ces couleurs plutôt orange foncé qui se situent entre plus 1 et plus 2 degrés d'anomalie. Mais plus vers l'est, eh bien, cette anomalie est clairement plus rouge vers les côtes péruviennes et équatoriennes. Et si nous zoomons sur la carte d'Amérique du Sud, eh bien, nous retrouvons cette fois-ci ces mêmes côtes, mais dans une couleur beaucoup plus rouge, voire même brune. C'est clairement le haut de l'échelle. Ce sont des anomalies entre plus 3, plus 5 degrés, d'ailleurs, plus souvent plus 5 degrés. Alors, c'est évidemment une anomalie très importante. Ceci étant, dans les super El Niño type 1998, eh bien, l'anomalie pouvait grimper à plus 8 degrés. Donc, clairement, cette anomalie de plus 4, plus 5 degrés aura certainement un impact non seulement sur les températures, car le mois de juin est un mois d'hiver dans ces régions où il fait quand même un peu plus frais. Eh bien, si nous avons des températures d'eau de mer 5 degrés au-dessus des normales, il fera évidemment plus chaud et évidemment, tout ceci apportera un surplus de moisissure dans certaines régions avec des précipitations intenses périodiquement et localement. Pour comprendre les possibles conséquences et impacts de ce El Niño naissant, prenons une autre carte simulation du modèle CFS, dont on ne voit pas très bien le titre, mais ce n'est pas tellement important, pour le mois de mars 2026. Dans les zones en vert, nous avons de la
divergence d'altitude. D'ailleurs, nous avons des flèches sortantes. Et en quoi c'est important? La divergence d'altitude, eh bien, prenons une colonne atmosphérique avec au sommet la tropopause, et donc nous aurons cette divergence avec des flèches sortantes à gauche et à droite, et donc au milieu, nous allons avoir une perte de masse d'air. Et en vertu de l'équation de continuité dont j'ai parlé dans la vidéo de la circulation générale de l'atmosphère, mais aussi dans le précédent décryptage, eh bien, nous aurons évidemment une compensation par le bas. Ce sera une ascendance. Et qui dit ascendance, dit convection, dit production de nuages verticaux de type cumulonimbus avec des orages intenses dans la partie indonésienne, car nous sommes toujours en mars 2026 avec les restes de la Niña. Et dans les zones rouges, orangées, brunes, eh bien, nous avons de la divergence négative, soit de la convergence. Nous le voyons d'ailleurs avec les flèches rentrantes. Et donc, c'est le processus inverse. Avec de la convergence, eh bien, nous aurons de la subsidence. Donc, dans les zones de l'océan Indien, pour l'instant, nous avons effectivement plutôt des processus de compression adiabatique qui assèchent, alors que du côté de l'Indonésie, eh bien, nous avons de la convection. Mais si nous prenons maintenant l'évolution de la simulation pour le mois de juin 2026, nous avons vu sur la carte précédente, eh bien, que le Pacifique central se réchauffe. Eh bien, cette divergence d'altitude a clairement quitté l'Indonésie, qui se retrouve plutôt dans une zone de subsidence, mais le Pacifique central sera dans une zone de divergence d'altitude, avec donc de l'ascendance, production de convection, et donc de nuages convectifs porteurs d'orages intenses. C'est clairement la marque d'un El Niño. Concluons concrètement avec une carte simulation, toujours du supercalculateur CFS, de l'anomalie de précipitation cumulée pour le mois de juin 2026. Et effectivement, nous retrouvons une zone dans le Pacifique central, une zone d'anomalie positive de précipitation cumulée. Mais de part et d'autre, dans l'océan Indien et dans l'océan Atlantique, eh bien, nous avons des zones en jaune et brun, avec donc ces zones de convergence et de subsidence qui produisent des anticyclones dans ces deux océans. Et ce qui est évidemment intéressant dans l'océan Atlantique, c'est de signaler que nous nous retrouvons dans la zone de naissance des cyclones tropicaux, des ouragans. Et c'est donc pour ça que quand il y a un El Niño, eh bien, nous anticipons toujours une faiblesse de l'activité cyclonique dans l'océan Atlantique. Tout ceci devra évidemment être confirmé. Mais ce qui est important, c'est qu'à partir de ces anticyclones, eh bien, l'air diverge au niveau du sol et finira tellement par diverger qu'il va finalement converger de nouveau du côté de l'océan Pacifique avec un renforcement de l'ascendance. Et donc, quand vous avez une ascendance du côté du Pacifique, l'air diverge en altitude, produit les anticyclones par subsidence, et donc retour à l'envoyeur du côté du Pacifique au niveau du sol. Tout ceci, c'est une boucle de rétroaction, c'est une circulation. Et on lui a donné un nom, le nom de circulation de Walker, du nom de celui qui a mis en schéma cette circulation associée à El Niño. Donc El Niño, ce n'est pas seulement un réchauffement des eaux du Pacifique central, c'est toute une machine, c'est toute une circulation générale de l'atmosphère qui est modifiée. Et sans cette circulation et cette rétroaction, eh bien, le El Niño n'est pas complet, il n'est pas totalement déclaré. Voilà pour ce décryptage météo numéro 56. J'espère qu'il vous a plu. N'oubliez pas encore de mettre des pouces bleus pour le signifier, de vous abonner avec la clochette et de partager cette vidéo et la chaîne pour qu'elle soit plus populaire. Je vous donne rendez-vous pour le lundi
9 mars pour le prochain décryptage, le décryptage météo numéro 57. D'ici là, portez-vous bien et salut.